Öeldakse, et õnnelik on see inimene, kes suudab ühendada oma hobi ja oma töö. Arvan, et olen üks nendest õnnelikest. Teadsin juba väikese tüdrukuna, et minust saab kunagi õpetaja. Sellest sai justkui unistus. Gümnaasiumis, kui tuli teha juba konkreetsemaid erialavalikuid, jäi see õpetaja amet mind kummitama ja tundus ainuõige valik. Nüüd õpetajana töötades saan ma lisaks kohustuslike õpioskustele õpilastele edasi anda ka oma armastuse käsitöö vastu ja innustada neid ning näidata, et käsitöö on lahe hobi. Kõigepealt ma tahtsin saada kalameheks, aga siis, kui ma olin väike poiss, ma nägin telekast filmi Lõuad ja siis ma enam ei tahtnud seda kalameheks. Siis ma tahtsin saada mehaanikuks, aga ühel hetkel enam ei tahtnud, sest sai tuttavaks arvutiga. Siis ma olin täiesti kindel, et minust saab IT-spetsialist. Ma käisin gümnaasiumis mõttega, et minust saab IT-spetsialist ja mõtlesin, et minust saab edukas programmeerija. Aga paar päeva enne seda, kui tuli ülikoolis ära kinnitada õppekava, millele õppima asuda, muidugi ma olin enne juba kandideerinud igale poole, siis oli popp igale poole kandideerida ja ma igaks juhus kandideerisin ka loodusainete pedagoogika erialale. Lihtsalt igaks juhus, et igas ülikoolis oleks 2 ainet. Ja 2 päeva enne seda tuli ära kinnitades ma mõtlesin, et kas ma tahan teha iga päev midagi uut ja seda täiesti oma vabal valikul kastist väljas või istuda ühe sama arvuti taga ja teha järgmised 50 aastat ühte ja sama asja. Ja pärast seda mõtet oli otsus kindel, minust sai õpetaja ja nüüd ma olen proovinud igal võimalusel kõigile rääkida, miks peaks inimesed vähemalt kaaluma enda jaoks õpetaja eriala.